Iḍenna di temrec nhar qa tjef, iwi-ɣas-d icekr ad wa tessin ad tzerf. Iḍenna di temrec nhar qa tjef, iwi-ɣas-d ssardin wa tessin ad tecnef. Tin, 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 tin. A Si Cɛib, aqa-c mecrub-a. Ama nniɣ-ac awi-d tamarcat, mayemmi tiwid tanitati? Aqa-nni bu tḥant qa tazeggaɣt ad yesɛa rrbeḥ. Aruḥ ay aɣembub n wampar, qa tiwid day taxessart. Tanita qa tani duru d zzyada x tmarcat-nni. Iwa ṣafi, duru-nni qeḍɛ zi simana. Mara usiɣ-d ac qeḍɛeɣ i duru-nni d ac tt-arseɣ, ɣari txedmed tanitati ɛam baṭel. Mi tira narbeḥ i dayes abeɛda. Mer tufid ṭṭyara i tqeffac, ad traḥed ar Rusya. Surya? Ar Rusya. Ict min ɣa k-iddi ar Rusya? Ad traḥed tcejjɛed lmuntaxab. Ɛebbi xas raḍi d raḍa raḍa. Ad traḥed mzi sar ar Rusya ḥedd ad tcejjɛed lmuntaxab. Iwa qqim cejjeɛ-it zi lgaraj wa. Ma ɣa necc i t-icejjɛen. Imi d-inni ɣak. Ad ini di ḥram n tarubiyutin. Ini-ac ma tucam trusect, ddewla tuc-ac 5 milyun. 5 milyun? Icc a bu xiyya, mani tufid rexbar? Nnan-t-id di rradyu, wa ɣir rexbar n ubalun. Nnan-t-id di rradyu, tini tekkar tqabred rexburat. Mec qqaɣ-as min yuɣin ṭumubilat-nni wa ntɛettred, ix tekkar tqabred daya rexburat. Uyyu ṭṭyara ar Rusya. Apiri, apiri. Wa a Si Cɛib, ḥciɣ-ac, ad raḥeɣ ɣer Rusya. Wa d agra-inu. A Si Cɛib, a taqeffact-inu. Duru-nni d ac tt-arseɣ, duru-nni d ac tt-arseɣ, Allah isameḥ. A Si Cɛib, a taqeffact-inu. Maca d agra-inu. A Si Cɛib. D agra-inu. Remḍan. Cuma mḥasab ɣik xercla? La. Cuma henni di ca n ḥact wa tgiɣ ca? La. Cuma ɛduɣ-c? Rebda. Ḥdajeɣ-c g ij n ḥact muhimma. Mec yuɣin? Xseɣ-c ad iyi-tesɣared. Maca lluɣa lɛarabiya acku ur c-tenfeɛ di walu. Wi c-innan xseɣ ad ɣareɣ lluɣa lɛarabiya? Nec uẓẓuɣ ad iyi-tesɣared tarusect. Lustad lluɣa lɛarabiya, nec usiɣ wi tarusect. Allah ma d ay-d-uxed. Ar ssneɣ lustad, lustad wa, cek i yeɣrin, u cek i d ay-yesɣaren tarusect. Ma xseɣ xafi flippa dani. Ami teqqar? Acu d agra-inu ɣa nḍeḥ tanitati? Ɣac a mmi-s n leḥram, qa mara tjebded ssejjad, wellah ma tendemmed. Ɣas lḥeqq a bu xiyya, qa mara tjebded ad temmted. Alla, a mara tjebded ad teqḍud kwarya qa teg 300 duru. بما أنكم شركاء di ttadkara n ssafar ɣer Rusya, وبما أن السي شعيب d الرأسمالية، و Si Buxya d اليد العاملة، u nec d الشاهد و d المحكمة في نفس الوقت، taqet ɣari da الاختبار، ad yiri كالتالي. Wenni ɣa iremden tarusect mliḥ, netta i ɣa iraḥen ɣer Rusya. متفقين؟ متفقين. La, ixeṣṣ-awem ad tinim хорошо. Хорошо, qa nti متفقين s trusect. A si professeur, mamec qqaren i lḥubb s trusect? Qqaren-as le plov. Min xas tini ɣir ca n trusect qa texsexcem? Iwa, mec yuɣin tqefred qa ɛammu. Le pauvre texsexcem, le pauvre. La, a Si Cɛayeb, qqaren-as Kitia le plov. Rxu qbel ma nelmed iwaren s trusect, rxu ad nraḥ ɣer lɛadat d ttaqalid n Rusya. Arusi ɣas zi rɛib أنه ad iṣfaḍ, لأنه itiri ɣas نذير شؤم. Tati wa s-fhimeɣ ca. Iwa, mec yuɣin tqefred qa ɛammu, zeɛma iqqar-ac mara teɛdud xak ca n trusect, wa xas tṣeffa ca, tettess xas direct, parce que nihenti teɛjib-asen wahent ɣaya direct. La, a Si Cɛayeb. Tanitati, ad tṣeffa, itḥissa belli tawi-yas derhem. المسألة الثانية وهي كالتالي. Iqqar-ac arusi mara iɛaḍ ɣas ɣer taddart, iqqar-ac d rɛib ad tadfed s tsira ɣer uṣalun. Walakin cek a Si Cɛayeb, nhar ma tpunt tanitati, لأنه cek mara tekkes tisira di Rusya, adfir-nni dinni ad yefsi. Ḍeḥced xafi, ḍeḥced xafi. أستأذن ijj n ddaqiqa الإخوان، qa usiɣ-d. شكرا. صافي، نجي. شكرا. اسمح لي، wa teggiɣ bu s leḥsab-nwen. Maɛlic, akik necc danita. La, a Si Cɛayeb, tanita ur tufca di dders. Idan, nec mec d ay-d-iban, ɣer uneggaru n dders-nneɣ, ɣer uneggaru yiweḍ lemtiḥan, ittaḍḥ-ay-d بأنه zeɛma ṣaraḥa wi tfewwqen, wi yestaḥeqqen ad iraḥ ɣer Rusya, nec mec d ay-d-itban Si Buxya, netta ixṣan. Wa, wa, Necc ki ɣa rrecwa. Aman a rrecwa, necc yarbḥen, necc yarbḥen. La, a Ssi Cɛayb, tarbḥed ttaḍkara ɣar Rusya, wa tarbiḥed bu pizza. Iwa ticci ttaḍkara-inu. Wahiya, wahiya, ɣa nbub ɣar Rusya. Necc ki ɣa iraḥen ɣar Rusya. Dreq. Cɛayb, rmi d-yusa bu pizza, kulci ɣa tecɛel ṣṣaf, teɛdu dayes ṭṭiyara-nni. Ih, a Piri, ih, a Piri, ih, Cɛayb, wellah ma traḥed ɣar Rusya. Tenɣiḍ-t a Buxya. Cɛayeb d Remḍan, lmacakil d iweṭṭan. Yallah akidi, ad tẓamiḍ byaḍa, Cɛayeb yewwuri, ḥramin n yiḍa, ijjumer akked Suɛad, ur neɣ-nek Ḥafiḍa, d Buxya meskin, ay ismelles labiḍa. Yallah akidi, ad tẓamiḍ byaḍa, Cɛayeb yewwuri, ḥramin n yiḍa, ijjumer akked Suɛad, ur neɣ-nek Ḥafiḍa, d Buxya meskin, ay ismelles labiḍa. I Remḍan mi t-idawen, meskin-inu yesḥus, nnis yiwi baba-s, yeksi-yas umnus, yewweḍ zi Ɛicata, ad tawi d aqeṭṭus, Xawla tzedɣ-as deg